Hello guys, welcome to my channel. So manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji laga video tu hoile ekdam interest laga video ekta hobo. Etu sob manu para jani thaki ase. Ami laga etu channel tu hoile etu vlog. Vlog laga ase. Ami laga channel tu hoile vlog. Ami laga channel tu hoile etu vlog laga ase, sob manu para jani ase. Bishi manu para etu ami ke support kuri ase, bishi khushi pai ase. Aro moi iman content bhal pa na ani apni khan laga support dikhi kena moi aji tak bishi khushi pai kena etu video banai thaki ase. Bishi khushi pa first apni khan ke etu janai di ase. Aro aji tu hoile brother, etu brother Anar, tai tu hoile etu FB te bishi active kuri kena kam kuri thaka manu ekta ase. Bishi FB te tu hoile famous kuri thaka ekta ase. Aro tai alop busy hua para YouTube channel tu hoile khuli kena 2 mohina, 3 mohina enika khuli rakhi kena enika te tu active kura nai, kintu tai tu FB te bishi mon di kena kam kura para. Aro aji para tu hoile tai tu etu tai laga YouTube channel etu Anar koi kena channel ekta khuli kena ase. Tate aji para etu loi kena tai video content bhal bhal ani bole tai bhabana ase. Etu para moi laga channel te na aha main main khan toh tai la channel te ahibo. Aro especially Tuensang district te aro Nonghem Chari area te ki log kuri ase, ki happen hoi ase, etu khan update kuri bole tai bi bishi etu mon di kena, excited kuri kena channel khula laga ase. Etu para aji para loi kena main main important toh etu tai la channel te pai jabo. Ami laga channel te napa khan toh tai la channel te pabo. Aro ami duijon ekta post te ase. Aro time time te etu channel te ahi thakibo. Etu para tai laga link toh moi laga YouTube channel etu video link description te hali dibo, aro channel laga name bi already apni khan para bi dikhi bole etu dikhi pai ase. Etu ke jai kena morom para subscribe kuri dibi, aro apni khan para moi ke kinika support kuri ase, aro subscribe kuri kena, like, share aro comments kuri kena aji tak te support kuri ase. Etu nishina etu brother tai la channel te support kuribi, aro koa nishina moi laga channel te na aha toh tai la channel te ahibo, aro tai la channel te bi ami duijon eki etu video bana bole ase, aro ami laga channel te bi eki bana bole ase. Etu para tai la channel te moi etu link description te hali dibo, jai kena subscribe kuri dibi de koa etu apni khan ke janai di ase. Aro najana khan koa nishina etu tai laga channel laga name toh etu ase de koa toh etu apni khan ke etu janai di ase. Aro morom para ami ke kinika support kuri ase etu nishina tai la channel te bi subscribe kuri dibi de koa toh etu apni khan ke etu janai di ase. Kokai ke bi, sate ekjon ke bi thank you koi ase. Hoi, ami FB te toh active thake, hoile bi YouTube toh eni khuli kena 1 mohina, 2 mohina par hoise, hoile bi eku video bi upload kura nai. Etu para kokai ke bi, toh sate ekjon ke bi koise. Etu para ami bi etia toh YouTube toh bhal hoile bi, bia hoile bi use kuri sabo koi kena tar ke bi koi saise. Toh tar para, "Chalo, duijon mota baji kuribo," koa para ami bi aji bi aise. Toh kokai ke bi thanks. Aro toh ajikal toh ami bi khuli rakha nishina video ekta duita toh upload kuri thakibo. Etu para apna khan bi moi ke morom hoise koile subscribe kuri rakhi dibi. Kile mane ami bi para tak video toh upload kuri thakibo. Bhal hoile bi, bia hoile bi apna khan support kuri thakibi. Apna khan moi ke support kurise koile ami bi para tak apna khan ke support kuribo, try kuribo. Etu para apna khan bi support kuribi. Aro kinika puila sate ekjon ke bi support kuri thakise, etu nishina aro bi Parise koile aro bi support kuri thakibi, like aro subscribe. Aro kunuba manu notun saise koile subscribe kuri dibole try kuri dibi. Aro ami ke bi apna khan para tak modot kurile kiman khushi hobo neki koi kena janai di ase. Acha guys, etu brother, tai laga channel toh hoile Anar thakibo aro tai para koa nishina aji para loi kena video important important etu update kuri thakibo. Etu para ami ke kinika support kuri thakise, etu nishina tai la channel support kuri dibi de koa toh, etu moi la subscriber, family members khan ke etu humble request ami laga side para ami khan ke etu janai di ase. Aji laga video toh iman tak thakibo. Thank you so much everyone. Next video te log kuribo.